Já, það er alltaf bjart yfir sólinni í Bólstaðarhlíðinni. Í dag ætlum við að búa til túnfisksalatið og ég ætla að taka það bara upp. Ég ætla að leyfa ykkur að vera hérna. Og svona gerum við túnfisksalatið. Það eru þetta Gunnars sem kemur með. Byrjum á lauknum. Svona er þetta gert. Það er mikill laukur, en það er ekkert svo mikill laukur. Hann dreifist yfir þetta allt. Það er mjög góður laukur. Það fyrir skáluna. Það er komið svona. Þetta er hrista, ekki mál, skiptir ekki máli. Þá fyrir við ananas. Hann er bara svona sneddur, en það er góða við það. Við þurfum að sneiða hann meira.
Mjög góður. Og kremja. Sem tökum við bara ananasinn, sem í sneiðum, en piklum hann niður í svona helmingi viðbót. Mjög gott. Tekur enga stund heldur. Má alveg vera einn og einn heill, allt í lagi. Komið. Tekur ykkur hún svo, það er tveir. Tökum hann. Þarna faldi sig inn. Tekur ykkur rosa langa tíma. Og líka í skólanum. Það er ananasinn og laugurinn komið saman. Máli fyrst, ekki drengur máli. Kekja. Tökum við svona gula baunir. Skemmtilegt. Þær eru ekki að fara allar í. Oj. Oj, oj, oj. Það fara ekki allar í. Út með sá. Allt til að hafa sá. Og setjum bara svona hálfa dós. Akkurat. Og geyma. Setjum í dós annað. Ekkert mál. Þá eru gulu baunirnar komnar í. Lítur svona út. Svo fyrir túnfiskinn. Opnum 2 dósir af túnfisk og í olíu. Túnfiskur í olíu. Bara keypt bara í Bónus, ekkert mál. Bara allir túnfiskur eru góður. Safi af. Safi af. Eða veist, olía. Opna. Og setja í. Opna. Og setja í. Komið. Það tekur ekkert langan tíma, sko. Þetta er mjög stuttur tími. Óps, það er þessi. Túnfiskurinn kominn í líka. Núna er það svo gott að setja kryddið. Og kryddið sem ég nota í salatið, það er ekkert flókið, seasonal. Og ég kaupi þetta hérna, seasonal. Það er mjög gott. Og bara setja svona
Já, bara, hvað ég segja, 2 matskeiðar, 1 matskeið. Þetta svona bara. Þetta er kannski 2 matskeiðar. Svo lokum við. Núna á við í skeiðina. Þannig að það er ekkert annað eftir en að setja Gunnars majónes. Og Gunnars majónes bara ein svona lítið dós eða dolla. Hún var að vísu ekki alveg full. Hérna er ég með svona stóra dollu. Ætla ekki að nota hann alla, sko. Opnum hana. Ál og ál. Og þetta er eiginlega svona, þetta er alveg gong. Þetta er alveg svona, hvað ég segja, 750 grömm. Gæti verið. Nei, þetta er svona hálft. Svona 500 grömm. Og nú er þetta komið í líka. Og þá er bara að byrja. Þetta er svolítið stappa. Stappa fyrst. Og svo bara hræra. Bara hræra. Já, þetta er svolítið stappa hræra. Og já, ég ætla nú, það er búið að hræra. Eina sem á eftir að gera er að smaka. Og núna held ég sé alveg búinn að hræra alveg nóg. Þetta er ekkert smá mikið salat, þið sjáu það. Alveg eins og það á að vera. Ég er mjög glaður með þetta salat. Einu sem ég ætla að gera núna er að sleikja skeiðina og setja hana í eftirvélina, en svo setja nýja skeið í. Tilbúinn. Gerum svona. Vá. Geggjað. Alveg geggjað. Alveg geggjað. Geggjað. Mjög gott. Síðan setur maður bara plast yfir og geymir það í kælinu, menn þess að þetta er rosalega gott og mikið túnfisksalat. Og eftir að hverfa mjög rætt. Gefið þessu, já, ég held að þetta hverfi á svona, já, 2-3 dögum. En kostar miklu minna
heldur en að kaupa túnusalat út í búð. Þetta gott salat. Það líka gott salat út í búð en það tekur enga stund. Þið sjáu það. Hafið það gott.